Gavana ndabingo ikaga kwanza muntebe nga oretire obosi n'amavuta n'omochere n'amabere abageni bagocha gwakara pore Evanis anywere chai. Tari boigo? Nano ntebi nga ngoikaga iga ntebi Evanis sasa kobona obwoba bill ere nyagitari ari Kenya KTRH 60,000 ya harusi wororo. Ibono okora nenero igo mubere mokwenda muyoi muyotindeke na amani. Naomba kwamba Bwana wale ambao hii timu ambao wameandamana pamoja nayo wakiwa katika mahali hapa, Mungu tunaomba kwamba ukaweze kutubarikisha. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali hapa. Tunaomba neema yako iweze kututosha kwa kuwa wewe ni Bwana wa mabwana, na katika kila shughuli na kila mzigo ambao Bwana wa familia hii tunaomba kwamba uchukue njia yako kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa yote na vyote, maana wewe ni Mungu mwema na Mungu mkuu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni mama na kuamini. Amen. So nitapeana nafasi kwa apostle wetu. Huyu ni apostle wetu ndiye anashughulikia mambo ya fellowship hii yetu ya Petali, na sasa yeye ndiye kama mchungaji wa maeneo haya na mimi nikiwa pale Nyamataro. So tunaomba kwamba Bwana atubariki kwa muda mfupi na neema ya Bwana iweze kuonekana. So asanteni sana. Ningependa niweze kuajia hapa ili tuweze kuendelea kutoka hapa. Nani tiangire bageria soko batebi na mbiyamono asoko chakoyo minto Evanis Nyando Mapole. Mheshimiwa, tumeshukuru. Tumesema ni asante. Mayita singe nchini bono mutero nyara komanya no mugambi okira. Karoro cyo mugambi no mweshi goro chingu egabana. Karoro cyo mugambi ara oyine gabana ko tendu. Ndete ko iradi bageri dike ndane to yomi torochas atara trabageni. Yomi torochas muma torochas kichana. Ndete ko kore injuo atara trabageni bao. Bwana Yesu asifiwe. Tubwate chisa chinka mono. Maritanguru koroja sigichana ose kaka sungura. Ntomanya ina bange baino. Ono musidio Nyamataro pia Yesu tugoshiriki. Karibu sana bageni baito. MD twareko na goshare nere was it on Saturday? On Saturday. Gocha nara kolega sia charity work insinini. On tebinga yaya boroma ete na ndoma ago joto ne lichinchu wali garato kuna gotara. Tebinga yaya gaki ebiria bwate yanyagitari gere na mono. Era about 60,000. Ngamutebi okay. Governor no musani one na inde na nchete gokonye bintu bunebi. Okay. Nkamutebi governor no musani one mono na nchete gokonye bintu ebi tiganko nkwane nere inyugugose na chipin. Na wana mwakirite simi gwetera Omari. Omari ni mtu wake. Agantebi kaka tiango ndakora na governor buna kwane tenere iga agaitaba ngabo maene ngochande pili yinyekore. Bwana asifiwe. Amen. Bono natuma abantu baye tindate kukwana mange lakini before ntara barangeri ekera romo chando ne report ya muikere igago act immediately. Actually tokwanete Saturday. Kwanza igoronye tare ngisande kango na liachite lakini bakagenda umuchange Catholic nere kurukusenage nabache to mujango yesterday. Bagantebinga kaka ngoja turabu mambi chinsa isato. Asinge nje biro byare nande mbabwate program wende KTRH yo flag ya Mariogo igagote aberene taye kumurika bakararia kenyoreke na kigoro keore igare taye kumurika baka kiore na ndo letire binto bikai bigo cha kutumeka ngagia mataka iko bire tomono lakini tigambi mukiga binto mbira bichiere tomono letire na binto bichiere taye bono oyo minto Nyandoma nabageni bari baye baraiga bagocha kutumeka pakomoje gwaerire asinge nchoye chinsa ntagete to beke iga no nyitora sama be iga sinini iga to biringi sake iga moreto mugwaziri bwa mangana yo afya na erato magoja iga atenene atoretere report ya governor na ndiga akorire rafu manye ko genda ka program gichita ikaibere iga ndani to kore baminyoke KTRH eje moibere sato naende tena funga. Karibu waziri. Nkuru Ronald Nyakweba. Seiton South Mugirango. Asagro gumune tago. Ikondo mu waziri bwa obochenu
amang'ana onsi nyagitaro chirime ya Gusii njenjitenete na amang'ana ya Mariogonsi ase ime county ya Kisii. Sawa nongokoresa serikali ya Simbarati amakwiri bagotana maganga na twensi ntogenda security agenda tari boigo. Pole sana ase familia Evans Nyandoma Evans Nyandoma aso gutuguto mwana o nimaete kwa mwanjete mono no mongina ngayare mongina neroyo ngino mwana pole sana baba aso gosiria omwana o namote na gochaiga marora kane nere familia yao kando yo no bwate no jene tuoni ore kaka osogete basongo boka bwana maokoro ka ndoje musajo no jene tuoni ore grat are tuoni kwa muma ngaki abana na babonse oyo motayo amonene ngai yari nero nyeroka wana obware chombe choka no muntu mutinenku na ng'ainereire maete bagotera ng'omwana omwiseke ninki ne chiombe abana Mario kobwate nande pole ase ogotuguta oyonde lakini rende Nyasaye namanyete ng'aki nagoseseneti na nagenda gosesenia abana abakine buya bache gokonya ng'ina na ise tatibo ngosoma mbure bas ngrasire ngore baba form 2 obegato mo kabisa Nyasaye bori gokore sukuru buya ndo okorenda na usene wacha kubyoke family bana koromukia mundu asa kung'aina osome ndabo gisiba watanga munyagesero tanya kubure kege orara naye baba ngrasire ngore class 6 yaire ngora ayo kabere nayo gatatu yo nenga na ono yo kane 4 na kana kwa kokote PP2 very good girl Nyasaye seseni nande ntubwaterane toranga ki moko bakujibosi taribo asante sana yana mo karanza haya bono kwanza omugabano ito igante bingo ikagaiga ntome pore yaye mwanchire pore omugabano ito nano ndebingamba kwani no ara monainwe asa mabaya abeire enjira nere atagete ko bakonya ngo batebya nde boniga sawa igo Paul Simbarati no muntu bwanchita abantu baye no muntu obwato bwanchani nande kaigweta mang'ana yakaramo ikirete nere nabaitireta marika kiagera gutugutu mwana mogenya roka gukina bono negente gyogo ichana mono onte bingo kagaiga ntebe nero utumire ngora yaye kamora anje family ya Evans mwanje ngora yo mugabana inche no moigo baba getutu kiara bono gankande ngaso moigo naba gagirenka agogerwa no mobwato makweri nje mamo minta rwete nsaiga sense kose gambo getutu igonje no moigo bono gankande twachira iga kubobwatesia amatanga yaere buya kiagera ebintu bono bikongete gabano ndebingo ikaga kwanza ntebe nga oretire obosi n'amavuta n'omochere n'amabere abageni baje gwakara pore Evans anywere chai tari boigo nano ntebi ng'ango ikagaiga ntebe manisasa kwa n'obwoba bill nyagitari yari Kenya KTRH 60,000 ya harusi wororo ibono okora nenero igo mobere moko na muyoyi muyotindeke na amani tari boigo maana mwatabirega nacha ganga igubori motebi yango simbo sasa niwe
simbo igura sekaranse to igura ana ro gonjokana nero igure buya kya nanje tabantu baye tari boygo nande dada goteba nando ntebingo ikagaiga nande sengenjore na matangara makongu nande ndu sisiringi kiru buisano chiaye twakorere sabu iyi sabu itara tigo usabona matanga ndia kare mambia omari ngakio chama nganai very good bono kenda nsakonyo ribaga kera gambo mame nanje nabongoja shirikia manaini karibo nsakonyo ribaga nanje nabongo siaro kaiga nanje sio merika ngirane igo nkubasaba abantu baminda bageretu baminto tutwara obomo twanchane maete abantu bare baganya gocha kenyoranya kobeta abantu ebite umugabo no Paul Simbarati ikabwata umupango muyasa abantu baya Kisii County mugetu neranje nambe yemu maete anje tabantu bese kugwanda bamwabo numaete lakini umugetu neranje mepanga bwate serikali yane mepanga emia asa abantu baya bagusi bonse tubwate mepanga emia ya magenderero ebintu ebingiro yakere gokora etokobasaba tobege ntekemo twanchane tomubwatesi kiagera gusine chemese taribo twanchira nene tobwatesi Paul Simbarati soko bakotwaro kyango iki tomubwatesi simba ninkineta ekomureka botuko na taribo iko omwana omuyo mwororo omoitongo otabwate bochega na muntu omwana okine tikubuya namasikani wanchita abantu bamwabo wanchita abayobori baye abayobori bonse bagusi iko nkobasaba tobe nobo toereru omwana ojuriere momotinde kebuya nere kamusuko nyasa ogwancha ntomerane igoro taribo igo mpeya mono nyasa abaseni nande no tram ngoko bwate bese yane yo mugaba nantuma esete kanto mene simi ngo bwate simi ebali sino bwate simi ngotumbere simi yaim taribo nande kanisa rende asegenje munene mwaje tamo tigatubwatirane kiagero omwana na igure nakinere kanisa ne family ne kanisa ino tubwatirane omwana atinde kuno morembe no bwanchani nani yasa goja gotranga uchigore gando chokome tutere haleluya biamono ebani sintebye namba ya simu 0705 980593 nakuruzi baka chokuruzi maeta bante baje chokuruzi egwata bana kitu beke chokuru nani chere kichao maeta bantu baje tebabwata bantu bito bada mangana bori nge mwana one gwata macho zakitu beke chokuruzi tokora gwata jira domir wasaban yes evan se okoro kuna evan se matini taribo chiachire Martin mbene Catholic Martin ke usi Martin taribo chiachire biamono yasaba seseni no tramo nande ndo chitomerana nangika nkande biamono yasaba seseni kwa niaba ya kanisa ya Nyamataro PAG Church kwa niaba ya Felix Wiyete kwa Petel wasili ndeteko ko temina mbuyamono otoiranerie egabane yeito omotebina twamokwanirie amaiga amange twatebire mbuyamono nyasa museseni asakonya gutacha bonya koragentu munyakoro current ne guru bwangu naira neringa mbuyamono asingincha bageni baito batutarire rituko ria rero tigo mone na basesenie nande twara riringana rigi ya sekenyoro gito nande twara riringana rigeni nande tukwena ringa mbuyamono nande mbuyamono etari koera omoisimi goito nyasa morende nanda musesenie nanda nyakogenderera boigo tari rero rioka konya nonde nere na makonye tigo mone na ire ribaga sobogimo ba moire atoinyoire goikiraiga atokoreire ringana rigiya mono tigo mone na museseni sana timorosa gokora maya timorosa gokora maya etorosa gabana etorosa gokora maya etorosa timorosa gokora maya
etorosa gabana timorosa, etorosa gokora maya. Timorosa, timorosa, timorosa gokora maya. Okorira maya, yes, okorira maya totebe. Okorira maya, yes, okorira maya tebe. Okorira maya enke, okorira maya nyasaye. Okorira maya, yes, okorira maya tebe. Okorira maya enke, okorira maya nyasaye. Okorira maya, yes, okorira maya tebe. E moeli baga tata, moeli baga kwane. Moeli baga simba ya Yuda, moeli baga nyasaye. Moeli baga Yesu, moeli baga kande. Gaba no kolira maya. Motebi ngokolira maya. Nga no nyasaye bie kotebire nga okolira maya. Na indo okolira maya ngeye totebe koteba nga okolira maya. Ira na moko motebi nga okolira maya. Na inde twatebire nga okolira maya. Mbuya mona singinje yonsi na byonsi. Mbia mwana singinjo yaba pastor waitu Wanyamataro. Aba apostle waitu kaka sungura. Asemere memia. Weikira igatiga nyasaito abakonya na ndaba sen na indaba mente gisemi n'ubungaini. Twatebire ngambi ya mona. Kaki mngatokonyire gaba no tokonyire biri. Lakini renda na inde twaligere twateba ngagaki na inde gaba no nabara betaligere bono iga. Lakini na inde na chaligere. Omongino ya sako bera igurari umuntu ndagacha igora kamenya kubo nakyo gukora gwatira chikoro bechi gutira baka gwikari tukamotebinga eye nero bwoye na inde nabagutira chikoro bachiri bakokoraki mbakoikagaria kagi twasabirega nga na inde karo mokoirana twatebire ngokorira maya lakini na inde mokoirana kaki aligererio omongino uyo iga kwagura mami tenena gaki tenena na kijarenge mora mutiri gochigura ari marore na kwagura etokora mutiri gojo tiga to motire gaba nanga kya gochikora nga kyaeta tiga to motiri gaki mami tira agura gotira iga tira bono tira igo bakosa emwao tokateba gaki gacha goseka bono gose gacha kurira ngana kyo gutira chikoro bechi baka goikaria na bagutira iga bakoikaria na inde tirimbo kabano goika mami tirimbo kana inde ngora tirimbo kaya gokwagura ano mwao tirimbo kaigo gokobwata bwaterera igo nabo bona goikaiga nabo toroje ngagaba nororire ororire ngana kyo mongino ya goika aiga na ba goikaransari osegekero gari origereri omwana ori ono ire nchugu bono ndia gochoirana achandetere nonye no motoriro bono omwana oyo ogenda ase obotuko otara ekera gocha koirana ari omongino ori muna ikaransete iga na ba ikaransari gereti ngaki omwana ori one na achache bono omwana ori one na achache ekera gochi gocha mbutuko kwanyara gose nagererwa akabosikari agatorira agasini niga omoretera bacha korosiero ngori kaki twatebiri ngagabana motebi ngambu ya mwana sengenjo okorire na inde gaki kata akore bono iga na inde mambi inde na charigereri nturende twatebire ngambu ya mwana saya mwakorire tiga nyaso itaba seseni na inde ire libaga linene na inde kera gonya korigereri ande nande kaki aso tiga nyaso itamokonye amomente titarigereri ngokorira amono yaya tiga gendere gokora obuye bwa nyasaye nigo borobongi na ande tibori kohera twatebire ngambu ya mwana sogoche koino kwabero kwengenjo mono tigo mane na baseni mbia mono oyo na ataonete enchugu y'omongino yateba omwana one chinchugu akone ataonete family ye kwa the family is large yerene family ye kere nene aki no mongino dia tika kokwana family ene ni ndi okonya egere omwana one ra nyore gento kenda akotamira egere akonye family abana bari 8 one is gone now they have remained with 7. We are asking you kindly to take the information to the governor to assist this family. Okuna osaba gweito. Ntakete kote abona tikato korere gaiga. Ntakete korento yo minto David pastor. Incho to sabere to kore
egere togende gavana nkorana nare chibasari chiabana baria bataka akosoma skulu secondary nyarokeria ata form 2 gayere bono ngosaba ng'a ngoja ku chibasari chatangasiru kayo gosoma baba skulu gosoma sangara gari cia machoge ngoja ku chibasari chatangasiru banisi na ngoja gochobisia na nyagitari ari onginyori ngambe no monene omwana na nyari gento gakajire skulu kaji base gyo gotangasa igo base riyo ekokonya abana baria bataka kera kabana ragitangaze na omo gocha na indobosio mwana na rakonya kaende skulu akana office sawa sawa tari bijai go bag thank you mbiamono twatebire waziri ng'a mbiamono goteberi gavana ng'a twakire ng'a mbiamono ase eng'encho obokonyi obo na amabera aya tororeire ring'ana ria nyasaye rigoteba ng'a mbasesenirie abakororera abanto bande amabera egekogera na barobu nyasaye kana abarorera amabera amen tiga tosabe monene nyasaye tata oito omuyasire tala Yesu Kristo twakobakire twakoire obonene esika monene bakema mbiabono monene bwa banene ase eng'encho erituko erinene nyasaye kwabangete ng'a ntotwara abageni ase enkeyo monene ase eng'encho ogocha gotosira ase eng'encho obokong'u obo tobwate bomwana oraire omonene oito nyasaye rero iga nyasaye omonge bwa amabera gwatotomeire waziri gocha iga korwa ase ofisi ya gavana omonene mbiamono ase eng'encho obokonyi obo bwa amariga baretire iga obonene nyasaye bogokonya efamilia eye mbiamono ase eng'encho omozigo oyo omonene nyasaye batotorire buna efamili buna ekanisa nyasaye twasabire ng'a osesenie gavana osesenie waziri na bonsi pi nyasaye aba basaraunditie serikali yaito ya Kisii County twabasabeire amaya twabakwanire ogosesenia ande onsi ase bare nyasaye twasabire ng'a obuya bwabo baisane obae eneema na egrace enene yokoendia serikali ase obuya bwao monene bwa banene ase ogokonya kore kwabasuki chinkoro erinde bakonya ase eretala Yesu Kristo bono nyasaye nande gatokorwa togoenda ria ase enyagitari omonene twasabire ng'a obuya bwao boisane rituko erigima emeroberi yonsi rero na mambia omonene ere ase amaboko ao ogwancha kwago okuya nyasaye tiga gokoreke nande erita riao ribakwe kiagera twasabire tosemeete ase Kristo oyoro omobori oito amen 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 amen.